Hello, שלום וברכה. די ווידעא וויל איך just ארויסברענגען א certain point, א certain concept. ס'דא א קאנצעפט אין די זוהר אז די אידן זענען אין גלות. ווען אונז האבן געהאט א בית המקדש איז די בית המקדש געווען א פלאץ ווי די שכינה, די באשעפער האט געהאט ווי צו רוען. וויבאלד אונז זעמער אין גלות איז נישטא קיין בית המקדש, איז די באשעפער אין גלות מיט אונז. דאס איז די idea אז די באשעפער איז אין גלות מיט אונז, because ער האט נישט ווי צו רוען, און די זוהר ברענגט עס ארויס אין א וועג אזוי ווי א פייגל, א מאמע פייגל וואס זוכט איר nest, זי זוכט אירע קינדער וואס זיצן אין די nest, און די nest איז nowhere to be found, זי קען נישט טרעפן די nest, זי פליעט און זי פליעט און זי פליעט, פול מיט anxiety און pain, און זוכט דעם nest. So that's the concept that די באשעפער איז אין גלות מיט אונז. A lot of times איז זייער שווער צו פארשטיין ווי אזוי ס'הייסט די באשעפער איז אין גלות מיט אונז, ער קען דאך אלעס טון. So דאס איז די קאנצעפט ווי אזוי די זוהר ברענגט עס. With that said, די זוהר continues that אונזער דזשאב ווען אונז זעמער אין גלות איז צו create ן א nest פאר די באשעפער ער זאל האבן ווי צו רוען. So ווי אזוי קען מען create ן א nest אז די שכינה, דער פייגל, זאל finally קענען טרעפן די nest? So there's a lot of ways and there's a lot of concepts to it. But ס'דא צוויי זאכן וואס איך טראכט פון. Number one, א מענטשן, א מענטש'ס אייגענע הויז. So א מענטש'ס אייגענע הויז האט א מענטש אייביג קאנטראל אויף. די צווייטע זאך איז א בית מדרש, א ישיבה, א חדר, א school, א כולל ווי א מענטש לערנט תורה, ווי מענטשן קומען לערנען תורה, איז א nest וואס די באשעפער רוהט דארטן, וואס די באשעפער קען potentially רוען דארט, אויב ס'איז טאקע א פלאץ פון תורה, but just because א מענטש איז א איד, און עס איז supposedly religious, א religious איד, מיינט נישט אז זיין הויז איז א פלאץ ווי די שכינה פילט comfortable צו רוען דארט. Same goes, same goes to א בית מדרש, א כולל, א ישיבה. Just because מען לערנט דארטן תורה מיינט נישט אז דער באשעפער איז comfortable צו רוען דארטן. The same way ווי אז זייער אסאך מאל א מענטש קען אריינ walk ן אין א שול און ער איז just נישט comfortable אין די שול. אסאך מאל איז א מענטש נישט comfortable אין זיין אייגענע הויז. So ווען ס'קומט צו א מענטש'ס personal הויז, די number one זאך איז שלום בית. עס איז דא א גוטע שלום בית, there's tranquility, peace and love אינדערהיים. דעמאלטס די באשעפער, די שכינה איז like wow, דא איז א פלאץ ווי איך קען רוען. און ווען א מענטש create דאס פאר די שכינה, ברענגט ער אראפ א משוגענע רחמים צו זיך און זיין family און יעדער איינער וואס איז ארום אים. און the same goes ווען עס קומט צו א בית מדרש, א כולל. But ווי אזוי קען א מקום תורה אוועק push ן די שכינה? ס'איז דאך תורה. So the answer is, in a simplified way, קומט עס אראפ צו די ego. ווען א מענטש איז egoistic און ער טראכט נאר וועגן זיך, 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 און ער שרייט אויפן ווייב, שרייט אויפן קינדער, שרייט אויף זיינע ארבעטערס, איז די פלאץ קען נישט זיין קיין nest פאר די שכינה. ווען ego is removed and a person connects to a higher consciousness, קען זיין הויז, קען זיין בית מדרש, קען זיין חדר, קען זיין ישיבה, קען זיין כולל, זיין א nest ווי די שכינה קען רוען. Now, אונז לעבן מיר אין א society וואס ס'איז דא א huge huge disconnect. ס'איז דא די ultra orthodox חסידים or whatever you wanna call it, וואס גייען מיט די לבוש, מיט די גאנצע זאך, און נאכדעם anybody וואס איז נישט יענץ באקומט א אנדערע label, which is either OTD, א chiller, א דעיס, א יענץ, מאדערן, but נישט אונז. But אפילו אין די ultra orthodox איז אלעס זייער זייער divided. ס'דא באבוב, סאטמאר, פאפא, סקולען, דעיס, יענץ, און ליטווישע, ספרדישע. די division איז goes on and on and on. כ'מיין קיינער דארף נישט קיין help פאר division. מענטשן זענען זייער גוט דערין somehow צו create ן division. אה, אונז זעמיר נישט אזוי ווי זיי, ווייל אונז זעמיר אהין און אונז זעמיר אהער. ס'איז דאך אלעס שטותים, ס'איז א עולם השקר. ס'איז either איד אדער נישט איד. But אפילו נישט א איד דארף מען respect ן און מ'זאל respect ן. און די point איז אז איינער איז, all that matters אז איינער איז א איד. עס איז דא צו סאך division. און division create אסאך ego. כ'מיין really it's the ego that creates the division, but either or how you wanna put it down, ס'איז דא אסאך division, ס'איז דא אסאך ego אין מענטשנ'ס הייזער, ביי מענטשן אינדערהיים, אין די מקום תורה, אין די בית מדרש, אין די כולל, אין די חדר, וועגן דעם ארבעט עס נישט. That's why ס'איז דא אזא ריזיגע division צווישן let's just call it מענטשן אין די system or out of the system, is because people that are connected to truth, they feel something is off, and they're like, it doesn't seem true, truthful to me, and if it doesn't feel truthful to me, I can't operate with it, איך קען נישט זיין part דערפון. So that created the OTD, so quote unquote, וואס מען קען זאגן off the דרך, מען קען זאגן on the דרך, אלעס איז perception, וויאזוי מען קומט עס אן, וויאזוי מען קוקט עס אן. און איך וואלט עס considered מער אזוי ווי on the דרך, ס'מיינט נישט אז מענטשן וואס זענען אין די system זענען off the דרך אדער on the דרך, ווייל די לבוש און די system מיינט נישט עכט גארנישט ווען ס'קומט צו truth, און God is truth און די שכינה איז truth. So with that said איז, אונז דארף מיר update ן אונזער mindset אז אונזער דזשאב איז אז די nest וואס אונז האבן און די nest וואס אונז ארבעטן אויף זאל זיין א nest וואס די שכינה איז זייער comfortable צו זיין דארטן. און in order פאר די שכינה צו זיין comfortable אין די nest דארף די ego זיין ארויסגענומען דערפון. Meaning אז אלעס דארף זיין לשמה, אלעס דארף זיין 100% לשם שמים. And that means that שקר, שקר קען נישט exist ן. שקר קען נישט עקזיסטען אין א nest ווי די שכינה זאל רוען אין. So there's a major shift and a transformation וואס דארף געשען, וואס גייט געשען, וואס געשעט שוין. ווייל איך מאך די ווידיאו אז מענטשן זאלן קענען זיין אביסל מער aware דערפון און אביסל בעסער עס קענען pinpoint ן אויף וואס אונזער mission איז. אסאך מענטשן פילן ווי זייער mission איז צו מאכן געלט, דאס, יענץ, און אלע זאכן זענען פיין און וואויל, נישט דא אוועקצומאכן גארנישט, but the point איז אז אויב ego איז involved גייט די שכינה נישט רוען דארט. And that explains why אין זייער אסאך פלעצער ווי ס'איז דא תורה און מענטשן מיינען עס ערנסט און they here to serve God און זיי קומען און זיי try ען זייער best, but there's a disconnect, עס איז נאך אלץ עפעס click ט נישט, עפעס seems very off. And the reason why it seems so off and the reason why it is so off is because there's ego involved. אסאך מאל איז עס נישט די מענטשן, אסאך מאל איז עס די leaders, אסאך מאל איז עס נישט יעדעם, אסאך מאל איז עס נאר אפאר, אדער אסאך מאל איז עס most מענטשן און נאר אפאר זענען אמת'דיג. But regardless ווי אזוי ס'איז, and whoever וואס watch the video and how he connects to it, to his shul, his דאס, א מענטש דארף וויסן אז ער דארף מאכן זיין הויז א פלאץ ווי גאט קען dwell ן אין, ווי די שכינה קען dwell ן, אין זיין בית מדרש and everything etc. יעצט אויב ער קען עס נישט טון, קען זיין אז די פלאץ איז נישט פאר אים. קען זיין ער דארף זיך רוקן צו א אנדערע פלאץ. איך בין נישט דא צו זאגן קיינעם וואס צו טון, I'm just laying it out there. קען זיין אז די חדר, די בית מדרש, די רבי, די structure, די connection to אידישקייט, to די שכינה, is not for you. אדער קען עס זיין אז דאס פשוט אריינברענגען א awakening אין די space אז עס זאל געשען. But either or, יעדער מענטש is gonna be left with a decision to make. Either transform איך מיין nest, which קען זיין מיין personal הויז, which איז אויך די שול, which איז אויך די חדר. Either transform איך עס, אז די שכינה וועט זיין comfortable צו זיין דארט, אדער מוז איך מיך אוועקרוקן. Now, ווען ס'קומט צו א מקום תורה, the way איז צו מאכן מער comfortable פאר די שכינה, דארף מען ארויסרוקן די ego, און פלעצער ווי מ'האט געמאכט אידישקייט, מ'האט געמאכט תורה וועגן זיך, מ'האט עס געמאכט וועגן די לבוש, and it's not about God, it's about the לבוש, it's about ego, it's about a person's own agenda. ס'האט נישט עכט צו טון מיט גאט, ס'האט נישט עכט צו טון מיט the divine, ס'האט נישט צו טון מיט truth. So basically, ס'איז א מקום שקר. אפילו מען לערנט דארטן תורה, הונדערטער טויזנטער מענטשן, מיינט נאך אלץ נישט אז ס'איז א אמת'דיגע פלאץ, קען נאך אלץ זיין א מקום שקר. So אויב ס'איז א מקום שקר און א מענטש קען עס נישט transform ען, דארף ער טרעפן א נייע פלאץ. But ווען ס'קומט צו א personal הויז, דאס איז א מורא'דיגע זאך, ווייל א מענטש, אפילו ער קען נישט האבן קיין control אין די outside אויפן system, so quote unquote, אדער אויף זיין שול אדער אויף זיין community, אין זיין אייגענע הויז קען ער definitely מאכן א difference. So אין א מענטשנ'ס אייגענע הויז, it'll come down to number one שלום בית, אבער אויכעט קענסטו זען וואס אונזערע זיידעס האבן געטון צו מאכן די הויז א פלאץ ווי די שכינה איז welcome דארטן. און מ'קען אנפאנגען מיט אברהם אבינו, the fathers of all fathers, ער האט געהאט א געצעלט, ס'שטייט איז געווען אפן פון פיר זייטן, עס מיינט אז ס'איז אייביג אייביג געווען welcome to guests. און ווען א מענטש עפענט אויף זיין הויז צו געסט, ער מאכט עס א holy פלאץ, ער מאכט עס א holy nest, די שכינה איז זייער comfortable צו קומען רוען דארטן, ווייל גארנישט געשעט נישט אין איין טאג צום צווייטן, but it happens slowly but surely, און אלעס הייבט זיך אן מיט א ווילן. So אונז לעבן מיר אויך אין א וועלט וואס אסאך מענטשן פילן ווי זאכן זענען זייערס, איך האב געארבעט אזוי שווער, איך האב אוועק געלייגט געלט, איך האב געבויט א הויז, now it's my time to enjoy. איי דו זיצט אין א 3000 square foot הויז, אדער 4000 square feet, אדער פינף, אדער זעקס, אדער זיבן, און דו האסט נאך צוויי דריי קינדער, און דו האסט פיר פינף זעקס זיבן אכט bedrooms ליידיג. וואס קען זיין אנגעפילט מיט געסט, which you can help make the world a better place, you can help other souls have a place to dwell. But א מענטש איז stuck אויף זיך, איך האב געארבעט שווער פאר די הויז, איך האב געטון, פארוואס זאל איך עס טון פאר יענע? יענער קלאצט א גאנצע וואך, ער ארבעט נישט שווער, איך ארבעט שווער, איך deserve עס, ער deserve ט עס נישט. און דאס איז אלעס אויך ego, עס push ט אוועק די שכינה. So, ווען עס קומט צו א personal הויז, יעדער איינער האט קאנטראל אויף יענץ. And if we want משיח to come quicker and sooner, and if we want that the שכינה should have a place where to dwell, אז די פייגעלע וואס פליט ארום און קען נישט טרעפן די nest, זאל טרעפן א nest צו רוען, then we can do it. A lot of us have, ברוך השם, nice houses, extra bedrooms. מען דארף עס נישט טון אייביג, of course מען דארף communicate ן מיט די ווייב און a lot of things have to work און מען קען עס נישט אייביג טון יעדע וואך, but מען דארף ערגעץ אנהייבן אז מענטשן זאלן עפענען די טירן פון זייער הויז פאר אנדערע מענטשן. ס'איז דא הונדערטע טויזענטע יונגלעך, מיידלעך, גרושים, גרושות, וואס האבן נישט וואו צו זיין שבת, און שבת איז א צייט פון רוען, און שבת איז א צייט וואס די שכינה זוכט צו רוען, די שכינה רוהט, די שכינה גייט רוען anyhow, די question איז אויב די שכינה גייט רוען ביי דיך אינדערהיים אדער ערגעץ אנדערש. And I'm sure we all want the שכינה to be by us. כ'מיין ס'דא אסאך וואס זאגן אז נישט. ס'דא מענטשן וואס זאגן, ס'דא מענטשן וואס זאגן, איך האב א beautiful הויז, איך האב אלעס וואס איך דארף, איך דארף נישט משיח, איך דארף נישט גארנישט, איך האב געלט. Which דאס איז אויך א big part פון די issue. But most of us do are connected to good and to truth, and even if we don't feel connected right now, deep inside we want it. So do yourself a favor, do the world a favor, make your home a place פאר די שכינה זאל רוען, עפען אויף די טיר פאר מענטשן, and try to slowly reduce ego, take try slowly to reduce the sense of self און איך און איך און איך און איך, און try צו זיין דארטן פאר יענעם, און of course in order צו זיין דארטן פאר יענעם דארף מען דארט זיין פאר זיך אליינס קודם, שחייך קודם, מ'קען נישט care נעמען פון אנדערע מענטשן ווען מ'נעמט נישט care פון זיך אליינס, but the intention, the idea should be out there. Yeah, that's basically what I want to say on this video, and yeah, wishing you all a lot of luck and הצלחה, and yeah, make the world a better place.